Mālie kāinga. Ko ʻoku ou fuʻu fiefia ʻi he faingamālie ʻoku ou maʻu ke u fakamoʻoni kiate kimoutolu. Ko ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻoni ʻa e efiafi ni. ʻOku ou ʻilo naʻe toe fakafoki mai ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻo fakafou ʻa e palōfita ko Siosefa Sāmita. ʻOku ou ʻilo naʻe haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ki he māmani, pea naʻa ne toʻo kiate kitautolu, kiate ia ʻa e ngaahi angahala ʻa kitautolu. Naʻa ne fou ʻa e ngaahi mamahi koeʻuhi ko kitautolu. Pea koeʻuhi naʻa ne fai ʻa e meʻa ni, ʻoku tau lava ke toe foki mo nofo mo ʻetau Tamai Hēvani hili ʻa e moʻui ni. ʻOku ou ʻilo ʻe lava ke nofo ki taʻengata ʻa e fāmili, kapau te tau muimui ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ou fiefia naʻe haʻu ʻeku Tamai Hēvani ki he palōfita ko Siosefa Sāmita. Pea naʻa ne talaange kiate ia ke ne teuteu ke toe fakafoki mai ʻa e ongoongolelei ni ki māmani. ʻOku ou fakamoʻoni kiate kimoutolu, kapau ʻoku mou fiemaʻu ke maʻu ha fiefia, muimui ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e founga lelei taha ia ke maʻu ai fiefia ʻi he moʻui ni, pea maʻu ai moʻui taʻengata ʻi he moʻui ka hoko mai. ʻOku ou ʻilo, kapau te tau fai ʻetau lelei taha, ʻe ʻikai ke tau fiemaʻu ke nofo ʻi he fakapoʻuli. ʻE lava ke tau maʻu ʻa e fiefia taʻengata. Pea ʻoku ou fai ʻa e fakamoʻoni ni ʻi he huafa ʻo ʻeku Huhuʻi, mo ʻeku tokoua, mo ʻeku ʻEiki, Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.